អូខេសួស្តីអ្នកនរអ្នកបាទឥឡូវយើងបន្តមេរៀនយើងបន្តទៀតបាទថ្ងៃនេះយើងមាន4ចំណុចដែលយើងត្រូវសិក្សាចំណុចទី1តទៅជាមួយនឹងនិមិត្តសញ្ញាពិសេសបាទគេហៅថា special symbol ចំណុចទី2គឺការរបៀប insert comment ទៅកាន់ cell របស់យើងដើម្បីចំណាំដើម្បី note ថាតើ cell មួយហ្នឹងមានអត្ថន័យយ៉ាងម៉េចបាទតទៅមួយ comment ណាចំណុចទី2គឺការ add text box បាទចូលទៅកាន់worksheet របស់យើងចំណុចទី4គឺការ undo redo នៅពេលដែលយើងទៅសេតរណីនៅពេលដែលយើងធ្វើអីហ្នឹងយើងអាចហៅអ្វីដែលយើងលុបពីមុនមកវិញបានឬក៏អាច redo ទៅវិញ undo មកវិញអញ្ចឹងតើតោងជាមួយការធ្វើតនីការបញ្ចូលឯកសារហ្នឹងធម្មតាយើងបញ្ចូលទៅយើងមិនប្រកាសថាបញ្ចូលត្រូវទាំងអស់ទេយើងអាច undo មកវិញអាច redo មកវិញអញ្ចឹងអូខេអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំចូលទៅកាន់មេរៀនយើងតែម្ដងបាទឥឡូវខ្ញុំបង្កើត worksheet ថ្មីចំណុចទី1គឺការប្រើប្រាស់ symbol បាទបញ្ចូលពួកអីធម្មតាspecial symbol ហ្នឹងនៅលើ keyboard យើងអត់មានទេបាទឥឡូវដូចជាដូចដុល្លារផ្កាយធុងឈូកបាទផ្កាយចេះនឹងចេះនៅលើ keyboard មានប៉ុន្តែសញ្ញាមួយចំនួនទៀតអត់មានទេអញ្ចឹងឥឡូវយើងចូលទៅ insert បាទ insert យើងហៅមើល symbol អូខេអញ្ចឹងនៅក្នុង symbol ហ្នឹងវាមាន2 symbol ជាលក្ខណៈគណិតវិទ្យាបាទដូចឥឡូវយើងចូលមើលគណិតនេះយើងទីទូទៅវាវាកើតទេលើ keyboard វាកើតទេណាដូចយើងបញ្ចូលអញ្ចឹងយើងបញ្ចូលមកហ្នឹង symbol គណិតវិទ្យាអញ្ចឹងណាបាទយើងអាច do n do k អញ្ចឹងទៅបាទតាមហ្នឹងហើយមួយទៀតតកតងជាមួយនឹង symbol នេះ symbol តកតងជាមួយគណិតវិទ្យាបាទផ្សេងអញ្ចឹងមាន2ណា insert symbol នេះ symbol របស់យើងដែលខ្ញុំចង់និយាយនៅក្នុងមេរៀននេះបាទហើយអាមេរៀនតកតងជាមួយគណិតវិទ្យាខ្ញុំបន្ថែមនៅមេរៀនបន្តបន្តទៀតបាទតកតងជាមួយការសរសេររូបមន្តគណិតវិទ្យានៅក្នុង Microsoft Excel តែគ្រាន់តែភាគច្រើនគេសរសេរនៅក្នុង Microsoft Word ទេព្រោះធម្មតាគេធ្វើជាសៀវភៅគណិតវិទ្យាគេវាយនៅក្នុង Word ទេបាទគេមិនសូវដាក់នៅក្នុង Excel ហ្នឹងទេអូខេឥឡូវ Special Director បាទឥឡូវយើងចូលនេះដូចសញ្ញាចេះអីមានមកពីណាអត់មានទេបាទឥឡូវមានច្រើនណាស់ហ្នឹងបាទឥឡូវយើងមើលបាទយើងអាច scroll មួយមួយបានយើងអាចមើលមើលអូខេដូចសុខធម៌សុខសបតអញ្ចេះបាទសញ្ញាកុំព្យូទ័រអញ្ចេះមានមកពីណាបាទនេះសញ្ញាមេដៃសញ្ញាអីនេះ insert មក insert មកនេះសុទ្ធតែ special symbol បាទដែលលើ keyboard យើងអត់មានទេយើងអត់អាចវាយ keyboard ដើម្បីចេញវាបានទេបាទហើយអារបស់ចឹងចឹងអារបស់ចឹងចឹងគេដាក់ដើម្បីអីគឺដើម្បីធ្វើដូចធម្មតាយើងធ្វើ footer page យើងដាក់ title ឯកសារយើងដាក់ឈ្មោះក្រុមហ៊ុនយើងចឹងខាងក្រោមនេះយើងអាចដាក់ជាផ្កាភ្ញីជារូបផ្ការូបអីចឹងបាទឥឡូវដូចថាដូចខ្ញុំដាក់ចេះមើលទៅបាទ campaign name ចឹងចុះបាទចុះខាងក្រោមនេះខ្ញុំដាក់សញ្ញារូបផ្ការូបអីចឹងណាបាទហើយ season យើងឆ្នៃ symbol ហ្នឹងបើយើងត្រូវការពីចិត្តគេត្រូវការប្រើដែរបាទតែទៅមួយ symbol ហ្នឹងបាទអូខេចុះយើងដឹងថាពាក្យថា symbol ទាំងអស់នេះនៅលើ keyboard យើងអាចបែងចេញបានទេចាំបាច់យើងត្រូវតែ insert symbol វាចូលបាទក្នុង symbol ហ្នឹងវាមានច្រើនមែនទែននេះរាប់បាទជឿណាបាទវាបានបែងចែកឡាតាំងហើយ special character ដូចជា copyright insert នេះដល់ដូចថាឯកសារយើង copyright អីនេះឃើញទេពណ៌ insert ឃើញទេសញ្ញាចឹងចឹងអត់មានទេបាទអត់មានទេអូខេនេះ symbol យើងអេសត្វតែប្រើបាទចំណុចមួយចំនួនទៅប្រើ symbol ហ្នឹងអញ្ចឹងតើតោងជាមួយ symbol គឺមានប៉ុណ្ណឹងឯងគាត់ខ្ញុំចង់បង្ហាញថាតើកន្លែងណាដែលយើងត្រូវ insert បាទនេះ symbol របស់យើងនេះបាទអូខេហើយចូលដល់ចំណុចទី2គឺការ insert comment to cell បាទឥឡូវខ្ញុំលុបចោលទៅនេះខ្ញុំលុបអូខេខ្ញុំលុបវាចោលខ្ញុំ delete បាទអូខេ delete ចោលទៅឥឡូវយើង delete ចេះបាទអូខេចំណុចទី2ហ្នឹងតើតោងជាមួយនឹងការ insert comment ណា
lấy dương cho từ can xé để dương cho insert mà xé lâu từ thay đôi mua đôi chữ ấy chẳng lấy dòng khán à cầm mấn nắng cứ chữ cá cầm mấn dòng qua thà ta xé nắng miên đây dạng mịch nát và là phần nắng này mà lấy dương cho xé là dương cho cầm mấn dòng nam thà xé mới nè tao mới dương cho insert nát mình nói tao mới dương cho cầm mấn input name và input name như thế bạn phần nắng tao mới cái này nếu như là phần nén tao phải dùng cho lớn lắm việc đẹp là input name và ok trên cái này khác đúng chưa tha ngay khai net of of dân từ trên đối date of birth hình trẻ và date of birth ní ok date of birth trên cái này bị châu tên lấy nè dương phép kia tha thời mệnh ok in new comment ok bước kia này chẳng bật thả format á cho nắm dìa dìa dân tới ai format cho people đọc phẩm buôn chế máu đỏ chế máu April dân tới tháng ngày là tháng ngày bơ dân tới và chắc như thử format trên chắc này nhé ok format chẳng máu tôi mới thể đọc bờ p dân bị cho ngoài khác lấy cái thiệt là anh thử bị chỗ là cái đã tháng năm khái tháng ngày và bị khác mà do đã comment đi khi chưa tập bị chỗ tới vì còn đọc buồn nữa tập phần nắng nhé do thời tạm format bao dương theo bao dương khi format note robot comment đi hai tháng vì còn đọc buồn khai april chẳng đã tới đâu tới và vì còn đọc buồn mê chẳng tới và ngày mà pay bay chẳng tới và đến khi ở tạm format follow up tới làm comment là dựa bằng comment là lượt sao liệu mà chẳng cho mọi sống khán comment ní cứ sống nạp sống coi còn mọi trong nam tháng xe mới nắng dưỡng miền phố là miền ấy nơi không nâng là dựa anh format xe mới nắng thì chỉ tam là biệt nà và những mối chưa comment mọi tay mà đó mà comment ở dựng đằng thà xe mới nắng miền ai thật này dạng mạch bạn ok chẳng chỗ đó chỉ nói tìm bày cứ cả ai tình bọc và chẳng thôi mà đã ai xa bao dương ai xa bao dương biên từ chỗ tình này môi bị bày trở nên tình tập đó dương ai pra và nì tình bọc dương và ok tình bọc dương nó như ai cú mó dương ai bày chú múa bày chú múa chú múa dương đã thành em em company dân tới mà cho nên company dân dương ai proposal bán style viết proposal sẽ dân và manager sẽ dân tới dương ai đồ comment đồ form bán ok lấy dương ai chạm background màn thiệt bà lấy dương chạm background màn dương ok background dương mất và chạy mất ok chấm mục tiếp giải insert và tịch bọc dưỡng là lại chua trò nhé ok vertical tịch bọc ok dưỡng máu nhé bảy mà ok chỉ là lại chua trò và anh nghĩ anh tin tới chân chỗ đây ba được kia này ba được kia và chân lấy cả tôi như mình tịch bọc một dưỡng và trẻ máu hôm giờ mới viết nhiều nhiều lúc như anh bật hàng tịch bọc lơ lơ thứ mấy ở bị sàn đấy chạm bị cái đòn chạy ấy chung một chrome hôn là xây than logo sẽ dễ nó như anh đã thân bằng bàn mà tự một tịch bọc này insert tịch bọc và tịch bọc nó vì ai như anh insert vật án mang thiệt và header footer signature và signature chắc được chưa vật án đi này là sau thông vật án lấy vật án ở dưới company name như thế sống khác như design report design Excel bao nhiêu nó cứ tam tùm rung là bỏ cái môn gì tới mà hay là bỏ chân chắc cứ design sang lên trên mà ok chắc như anh format mà như anh format shape mà nắng như yên miền hiền và top thiệt bà tôi chúng mình đang shape work and này bạn ok chắc là những chỗ đó chuẩn nói tí buồn mà undo redo change mà chân trời biết cứ sống khán mà lâu từ thái dương
đi nghĩa những insert company này hoài tác trong trong bẹt thứ mình đi xin nhà bẹt chạy muối nhé vừa nhé tao về nhà nhé mà lấy 3 tháng vô nhông trong vô luôn vinh red đu màu bình để màu về nhà bà lấy à lấy đi nhông cục bông bật hàng nhỉ nào ai ai sam tách kia ở thọ mong nhưng đã thà mình mới ppp và chẳng thể ở dưới nhâm trong ăn đu tơ vinh nhâm trong ăn đu tơ lệ như vinh á bà ăn đu mới mỗi đi bay tơ đó lệ như vinh bà tháo ở đây tuần này nâng trong thời gian xe bà bùng bình thử ấy nhưng mà đây đu tơ vinh đấy bà đây đu tơ vinh đấy nhìn thấy màu vinh nhá bà ok chứ ở lấy những mưa cái lạnh red đu ăn đu như miền tiền nè nhưng trong red đu tơ cái lạnh na bà nghe nghe anh ấy bị lột từ căn option lần này mà đòn nè bà nghe anh ấy sơ tà quay để dùng ban vay á đi lại nick nhâm vay tại tôn cho mùi nâng symbol nè trong một tờ symbol vậy nhỉ trong ví dụ ở trong mặt trận môi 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 thì hẳn lấy plot từ hồ lại là dương vai vô thầm màu này dùng trong bàn này mà đòn bà ok chân cái này cứ lục bà này để đu ăn đuôi nó miền nói bà này em màu với nhau này bà mà chân mê tiền buôn chuẩn bị cứ miền và đằng ngày bà là dùng sừng khám nắng bà chân nè tỏ cái bà trong lục áp trong đồ chụp bà ấy nhưng thật ăn là vọt to luôn bà miền chẳng có ấy tệ thông cho mùi nâng Microsoft Excel nữa ai comment được nông YouTube channel bọn nhóm bán bà. Ok, ở con trang để tỏ cái bà chụp nên video của tỏ tiền bạn bạn ở con trang.